kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ata nos un bia mas atrobe durante di siman aki ku e informenan deportivo pa bosnan tur. Un bon bini den e programa aki. Bo por sigui nos riba nos plataformanan YouTube, Riba Facebook page di Bos di Boneiru, kanal 74 di Telbo i kanal 6 di Saifi. Bo por haña imágennan i tambe tur informashonnan di deporte ku nos tin pa bo pawe tambe. Manera kustumber, awe tras di konopi na e portugues ta ei. Ke tur bai sin e portugues. Ta bira difícil pa nos bai den aire. Nos ke manda un saludo pa Erika Mercera, un saludo tambe pa Watty Emerenciana. Awe tambe mi ke manda un saludo pa un señora ku ta biba na Rincon di hendenan di Feliciano bo mester konosé e señora aki di di Kua e grandi, Seru Grandi? Aha. Ken bo konosé na Seru Grandi? E kaminda ke mas na ita? Mi ta kere ku ta de ku. Ah, e señora ta kore bus? No, e señora ke ta kore bus no. Nos, bo sa ta ken si. Un, nos ta manda un saludo pa Hilda Coffee ku kada. Ah, Hilda, si. Si, si. Si, Hilda Coffee. E ta bisa si, semper e ta skucha. Tanchi Hilda. Sí, anto nos no ta manda saludo p'e, nos ta manda saludo pa tur hende, nos no ta manda saludo p'e, awel, awe nos ta manda. Un kombinamentu, un brasa, un sunchi, tur kos pa Tanchi Hilda, di parti di Renny Winklaar i tambe Feliciano. Saludo pa Ines Martes tambe na Playa Pabou, tambe pa Yolanda Eisden aya na Kòrsou. Anto asin'ei na tur nos otro konosínan, tur nos hendenan ku ta sigui e programa djawe, kaminda nos tin basta nos tin informashonnan deportivo, nos ta graba ta brua djaki saki djae nan saka un par di informashon pa nos por suministrá na bosnan. Bo sa mesa e e parti e ta un tiki dificil pa bo yega na cierto informacionnan deportivo no pasobra bo ta ferfelu loke ta pasa ta cu e tempo pa bo busca informacionnan deportivo local ta asina corto pasobra nos tin otro compromisonan cual ta compromisonan di trabou mes y tambe di mes. Den oranan liber tambe tin otro compromisonan cu nos tin cu cumpli cune y hunto cu esey tambe nos ta purba yena e programa aki tambe cu informacionnan di deporte cu nos tin na nos disponibilidad. Disposicion. Disposicion, esey ta e palabra corecto, disposicion. Disponibilidad tambe. Ok. Nos ta ei, nos tin un meneer di skol ku ta duna lès di papiamentu. Mi ta lès di portugues mi por duna. Komo ta bisa disponibilidat na. Disponibilidat. Ta papiamentu? No, ta portugues. Ta portugues e ta? Si. Ah, ke mira nos ta papia portugues si nos sa. I disponibel. Si. Portugues. Bon, manera kustumber nos ta kuminsá ku. Un cancion crioyo, pasobra e programa aki ta un programa cu un programa netamente di Boneiru. Un portugues ta manehe si, pero akinan nos ta crioyamente bezig. Anto awe nos ta bay cococha un rato, asina, anto forma nos ambiente. Bon, asina e, nos ta bai kokochá, kokochá, kokochá nos ta bai, pero nos ta yega si. Feliciano nos ta yega kokochá, kokochá. Yega nos ta yega si. Asina e ta, nos ta bai ranka sali ku nos informashonnan deportivo, kual awe tambe ta bastante interesante. Nos sa ku aya na Merka NBA ta drei den su parti di play-off. playoff, un baseball liga grandi tambe ta moviendo. Tur hende pendiente pa final di Champions League, di UEFA League nan tur ku ta den e luna di mei aki. Tambe nos a keda pa check ku nos hendenan di e softball lokal kaminda ku pa nos haña informashonnan di softball. Mi tin ku tuma kontakto bek ku e papa pa nos wak ku nos por haña informashonnan. El a keda pa el a manda mi nan ora ku ta asina leu pero ya nos tin ku nos tin ku warda. Asina ta ku nos no por yega tur kaminda ku tin e aktividatnan deportivo manera mi a splika kaba ku kompromisonan ku nos tin ku trabou nos trabou diariamente tambe ta pone ku Esei ta bira un tiki difícil. Anto nos lo aprecia si eventonan deportivo cu tin, anto cu e hendenan, e organisadornan por via tuma contacto cu Bos di Boneiru, por ta via Facebook di Bos di Boneiru, manda informacionnan deportivo pa nos y gustosamente nos lo. Via email. Sí, via email di Bos di Boneiru tambe por. Bo ta manda nan, anto nos lo suministrá informashonnan deportivo di bo evento pa nos oyentesnan. Mañan ta dia di futbòl di FFB tambe, esei Bos di Boneiru tin kompromiso ke parti ei di transmití e weganan ei. Kermen di esei tambe ta mañan. Tremendo partido tin mañan tambe di Beisbòl di òf di futbòl FFB aki na Boneiru. Nos chèk kon e e weganan di NBA a tabata ta ayera na Merka kon weganan a desaroyá. Ta tin wega ayera ku tabata a bai entre ekipo di Bucks i Celtics. Akinan bo tin Celtics ka dal Ekipo di Bucks 116 pa 108, esei tabata e di kuater wega, anto ora ki e seri ta empatá na dos. Tur dos tin dos wega ganá i nan ta den e parti di e weganan di playoff. Nos wak den e parti di statistik di e wega aki kon el a desaroyá ayera pa bo ku ta. Nos mira e wega ki a drei kaminda bo ta tin di parti di Bucks. Ayera e hungador ku a skor mas tantu punto a skor 34 punto ta e hungador Antetokounmpo. Nomber masha kompliká mes. 34 punto el a skor den e wega djayera ei. I asina tòg den a kousa pèrdí i di parti di e ekipo di Di nos mira di Celtics tabata hungador ku a skor mas tantu punto, da dos nan ta, tabata Tatum i Harford ku a skor kada un a skor 30 punto den e wega djayera. Anto bo tabata tin un di dos wega tambe ku a tuma luga ayera ku ta bai entre Warriors i Grizzlies. Grizzlies i aki nan ta Warriors a dal Grizzlies ku skor di 101 pa 98 i asina e skor hasi e seri na 3-1 ku Warriors dilanti 3-1 den e seri ku chèns ku e próksimo wega nan por pasa pa e siguiente ronde, ronde parti final di e divishon. Ku nan ta hungando den dje. I awe tin weganan programá, tin e dos weganan otro programá ku ta den e otro divishon ku ta Miami Heat di mi amigu Ryan Marta ta bai topa 76er, aki den tambe nan ta bai hunga e di sinku wega kaminda aki den na ekipo tur dos ta empatá tambe den e seri ku dos viktoria empatá na dos. Den e seri, nan ta beng'e di sinku wega awe mitad di ocho djanochi, Heat, Miami Heat kontra 76ers. Nos tin bai wak Ryan Marta wak ku nos por trese den programa pa Ryan, Ryan bin duna so e ta hopi bon versá den e weganan di NBA aki ta sigui nan hopi djaserka. So wak ora ke bin fe Kòrsou nos ta kere ora ke yega so ta na Kòrsou pa nos Kombersá un dia kuné over di beisbòl òf di over di basketbòl di NBA, anto pa e duna informashon. Otro wega ku tin awe ta bai entre Suns i Mavericks. Aki nana tambe e serie ta empatá na dos. Nan ta bay hunga nan di sinku wega awenochi pa mas o menos dies or djanochi. Nan dos ta bay topa otro pa wak ken ta bay ku e viktoria di e di sinku wega aki i asina sigui pa wega number seis òf kisas te asta wega number shete tambe. Esei ta e E situacion pa loke ta trata NBA aya na Merca, laga nos bolto mira ki nos tin di parti di baseball di Liga Grandi tambe. Baseball di Liga Grandi tambe ta tin un cantidad di wega cu a tuma lugar ayera. Nos ta bay wak con e weganan a desaroya, con tur cos ta a cana ayera. Nos tin cu. Ayera tabatin un kantidat, kasi ta tur team un ayera. Nos wak, ok bon. Bo ta tin Orioles ka enfrenta Royals. Aki na na Orioles ta gana di Royals ku skor di 6-1. Despues bo ta tin wega di Yankees kontra Ranger tambe un ayera. Ranger, Yankees ta gana Ranger. Un saludo pa Michel Boekhoudt i tambe Robbie de Jong. Nan ki ta fanatiko di Yankees nan ta nan a gana ayera. Unu sero, bo tin Pirates tambe dal Dodger, Los Angeles Dodger yera 5-1. Cincinnati Reds ta gana Brewers, Milwaukee Brewers 10-5. Tigers ta perde kontra Athletics ku skor di 2-0. White Sox ta perde kontra Guardians ku skor di 12-9. Bo tin Angels ta dal Rays ku skor di 11-3. Mariners ta perde kontra Phillies 9-0. Padres ta perde ku Chicago Cubs 6-0. Diamondbacks ta gana di Marlins ku skor di 4-3. Anto bo tin Giants ku a gana Rockies ku skor di kuater di ku skor di 8-5 ayera den Baseball Liga Grandi na Merka. Den American League bo tin Yankees den e parti East di American League. Yankees tin total di 20 wega ganá, 8 pèrdí. Sigui pa Rays ku 18 ganá, 12 pèrdí. Blue Jays ku 17 ganá, 13 pèrdí. Orioles ku 12 ganá, 17 pèrdí. I Boston Red Sox den e parti di East aki ta den bòm ku 10 wega ganá, 19 pèrdí. Bo ta haña den e parti sentral, American League, e parti sentral, e divishon sentral, kaminda ku Twins ta in 18 wega ganá, 11 pèrdí na kabes, sigui pa Guardian ku 15 ganá, 14 pèrdí. White Sox ku 14, 14, Royals ku 9 ganá, 17 pèrdí i Tigers den bòm ku 8 ganá i 20 pèrdí. I di e parti west di American League bo tin Angels ku tin 20 wega ganá, 11 pèrdí, Astros ku 18 wega ganá, 11 pèrdí, Mariners ku 13 ganá, 17 pèrdí, Ranger 11 ganá, 16 pèrdí, Athletics tambe ku 11 ganá, 18 pèrdí. Esei ta den e parti di American League. Laga nos wak ku nos por pasa pa e parti di National League tambe. Di e parti di National League bo tin e parti East ku ta New York Mets. Saludo pa mi brother e nomber no ta bini den mi cabeza awor aki. Mi a combersa cune poco di den siman nos a papia di baseball un rato. E ta fanatico di New York Mets. Juvenal Merced, un saludo pa bo. New York Mets ta na cabes den e parti di East di National League cu 20 victoria, 10 derota. Atlanta Braves ta sigui cu 14 gana, 16 perdi. Marlins cu 13, 16. Bo tin Phillies cu 13, 16. National cu 10 y 20 derota. Den e parti central bo tin Brewers ta ariba cu 19 wega gana, 11 perdi, sigui pa Cardinals cu 16 gana, 12 perdi, Pirates cu 12 gana, 16 perdi, Chicago Cubs ta tin 10 gana, 18 perdi y Cincinnati Reds. Ta den e bom di parti di National League e parti sentral, seis ganá, bintitres pèrdí, i e parti west ta Los Angeles Dodger, diesocho wega ganá i ocho pèrdí, sigui ku Padres un wega i mei atras ku diesnuebe ganá i diesun pèrdí, Giants tambe tin dieshete ganá, diesdos pèrdí, Rockies ku diesseis i tambe Dieseis ganá, diestres pèrdí i Diamondbacks ku dieseis ganá i dieskuater pèrdí. Esei ta e standing den beisbòl di Liga Grandi aya na Merka. Asua ki otro informashon nos por suministrá na bosnan ta nos mira ki informashon nos tin. Nos haña un par di informashon mas aki. Nos pasa riba nan. Na. Den sigui ya ku nos a riba e parti di beisbòl di Liga Grandi, esaki tambe tin ta maken ku beisbòl, algu grandi, históriko, ta bai por sosodé otro aña òf práktikamente e ta kla reglá kaba, ta ku nos sa ku aki na Boneiru hopi hende ta sigui beisbòl di Karibe tambe i di Kòrsou. Sigur sigur hopi fanatikonan di beisbòl di Dobbel A aki na Boneiru. Pasobra ántes hopi hende tabata sigui beisbòl skuchando e weganan via radio di Scorpion, Wild Cats ku tur eseinan. Enton loke ku por sosodé otro aña ta ku den e wega den e famoso Serie di Caribe ku sa semper ta hunga tuma lugá den luna di kuminsamentu di aña, luna di yanüari, febrüari nei. Ekipo di Kòrsou a haña e chèns di por partisipá pa promé bia den Serie del Caribe i Kòrsou por partisipá ku un selekshon di Kòrsou kaminda ku hungadornan ku tin pasaporte hulandes i tambe nan por trese dos hungador ku no tin pasaporte hulandes tambe por bai forma parti di e selekshon di Kòrsou ei pa partisipá den e Seri di Karibe. Nos sa Seri di Karibe ta timnan di diferente di e paisnan manera kampion, hopi bia kampion di Venezuela, kampion di Repúblika Dominikana, di Mexico i tambe di Puerto Rico i otro paisnan den Caribe y Centro America ta participa na Serie del Caribe ke men ekipo no seleccion pero den caso di Corsou nan a permiti cu Corsou por participa cu un seleccion den e Serie del Caribe kisas esey ta pa dor di prome bia nan por haciele y kisas den futuro cu un di e ekiponan di e campeon cu bira campeon den beisbol doble A na Corsou. Tambe lo por partisipá den Serie del Caribe. Akinan lo ta interesante ku si el a bisa ku bo tin un selekshon di Kòrsou, un selekshon di Boneiru di beisbòl, di Aruba, di Sint Maarten, nan tur ei por ta hungando un kampeonato den e Reino Hulandes den Caribe, Dutch Caribe asina ei, por ta dos tres team renobrá di Kòrsou, por ta Boneiru ku un selekshon, Sint Maarten ku su selekshon òf dos team di Sint Maarten renobrá, Aruba tambe mesun kos, nan skòrda na Aruba ta tin un team di beisbòl basta interesante, Marlboro, abo lanta tende di esei Feliciano? Team di beisbòl di ku ta yama Marlboro na Aruba. Sí, i hunga manera un liga di beisbòl entre e islanan ei, style semi-profeshonal òf profeshonal mes, i e ganador kampion di e kampionato ei partisipá na Serie del Caribe. Kisas ta algu pa pensa riba dje pa trese mas Innovacion nobo den parti di deporte, sigur di beisbol, di beisbol den nos regio. Asina e ta e ta un bon chance pasobra bo ta haña mas nos hobennan, nos muchanan ku tin talento, peloteronan ku tin talento ku ta haña oportunidad di practica otro rangonan di deporte tambe na nivel halto. Kedando riba beisbol di. Beisbòl, nos tin tambe ku kinan nos tin un informashon White Sox a aktivá Joan Moncada i Joel Kelly for di lista di leshon ke men di nan por bai bolbe konta ku servisio di e Boston White Sox por bolbe bai konta ku no Chicago White Sox por bolbe bai konta ku. E dos hungadornan aki, peloteronan aki, Joan Moncada y tambe Joe, Joe Kelly. Joe Kelly ta e pitcher di Chicago White Sox y tambe asina. Otro, otro informacion di baseball cu nos tin pa bo tambe, esaki tambe ta di Grandes Liga. Nan tin Major League Baseball tin plan pa un wega na London pa e próksimo añanan. Esei ta Major League Baseball tin intenshon pa un weganan di temporada regular na London, Inglatera. Na aña 2023, ku e algu ta otro aña, 2024 i 2026. Straño ta parse ta ku nan ta salta 2025. No sa e motibu, nos por bay wak dikon e motibu ei ta. E ekipo di New York Yankees i Boston Red Sox a hunga dos wega den London Stadium na luna di yüni aña 2019. E ekipo di San Luis Cardinals i Chicago Cubs tabata programá pa hunga den London Stadium dia diestres i dieskuater di yüni na aña 2020, pero pa motibu di Covid a kanselá e wega e wega ei. E ekipo di San Luis i Cardinals i ekipo di Chicago Cubs ta e kandidatonan faborito pa un e próksimo temporada den London Stadium. E komishonado di Liga Grandi Rob Manfred i burgemeester di London, Sadiq Khan ayera a anunsiá e formashon di e grupo di Major League Baseball London Legacy, kual lo inkluí e miembronan di e Greater London Authority i Baseball Softball di United Kingdom. Liga Grandi tin planeá pa organisá un Home Run Derby den Selhurst Park na London dia nuebe di yüli di e aña aki. Ke men di keda pendiente, Baseball Liga Grandi tambe ta den full trot pa bai un aya na Europa, den e kaso aki na Inglatera. Ayera den futbòl tambe na Kòrsou tambe tur enkuentro a keda kanselá na Kòrsou. Nos mira ki mas nos tin pa bo. Otro informashon ku nos tin tambe ta, nos a sigui informashon ki tambe interesante, nos a pasa riba e parti di futbòl, ta ku tabata tin un wega ku a keda pará pa entre den eliminatorionan di mundial kaminda ku Brazil i Argentina mester a topa otro i den e partido ei nos por kòrda ku bo ta tin e dirigentenan ofisialnan di Brazil a subi riba tereno para e wega pasobra ta tin hungadornan ku di parti Argentina ku no por tabata ta partisipá den e wega ei pa motibu di a bin for di netamente for Inglatera, anto kaminda e kódiko leinan ku nan tabata tin na vigor e momento i tabata ta ku bo ta tin ku bai for den karantena si bo ta bin for di e pais di Inglatera. I esei a pone ku e wega di Brazil Argentina bálido pa eliminatorio pa mundial di Qatar a keda suspendé i e dos ekiponan ki a manda un karta pa FIFA kaminda ku nan a bisa ku e nan ta mira un motibu mas pa hunga e partido ei. Anto e karta aki a wòrdu rechasá pa FIFA kaminda e ta bisa ku e dos ekiponan ki e wega ei tin ku tuma lugá. Anto ku e dos ekiponan aki, e dos selekshonnan aki tin ku hunga e wega ku a keda pendiente di e eliminatorio. I ironia di bida ta ku dia diesdos di yüni e dos ekiponan aki, e dos selekshonnan aki ta bai topa otro na Australia den un wega amistoso. Ke men ta bai un wega amistoso i tambe pendiente ku FIFA lo pone e fecha kaminda e dos Selekshonnan ki lo topa otro pa asina konkretisá e parti di klasifikashon di parti di Conmebol pa Mundial. Nos tin un yamada den aire. Nos tin Ibi Serous. Ibi, un felis atardi un bia mas pa bo. E mesun kos mi ta deseá pa bo i e portugues Reni i tambe na bon fanátikonan di futbòl. Mi ta yama bosonan tur un bon tardi. Randy, tur kos ta kla, pero un problema si ta ke a ta sinta ku ami a pone galiña. Ku ATC a gana bo riba bo nòmber. Anto mi kier a pidi bo, mi ke men públikamente pa bo por bisa e DT ku e galiña ta riba bo nòmber pero bo tin ku entregá e DT di ATC e galiña. Che, ke men ta spantá bo ta ta ibi ku bo buta e galiña na mi nòmber? No, no, wete ki mi no ta spantá, wor ku mi a gana bo kaba. Ai den problema ta. Ah, pero bo a gana mi ku sustu. No, mi a gana bo, tende bon. Mi a gana bo kaba. No. Ba komo de ta regalá nan a regalá e peruanonan e gol di dos gol. Ba komo ne, anto un kos tambe ta keda puntra bo no, Randy, mi ke pa bo duna mi bo opinion. Tende, Martina a punta Luti Balentin si ku tin un hende ku ke kambia dak. Asta e ta bini ku un tribune nobo riba e riba esun ku tin kaba, ku por risibí mas hende. Luti a bisa ku no tin problema di esei i el a bai di akuerdo. Bago mane awor mi kier tende bo opinion. Segun nos, si, y laga Ibi caba nos ta contesta Ibi. Ok, ta bon, tende. Locual cu ta bay pasa, mester sinta na mesa si. Bago mane ta sinta na mesa y ta yega na un areglo. Bago mane anto ta yega na un areglo cu gobierno. I ku e presidente, pasobra e presidente a bisa kaba ku no tin problema, ta hopi bon. Of por ta ku mi ta papia robes, mi ke pa un hende yama bisa ku mi ta robes. No, mi mes ta korigi bo, Ibi. Si, e presidente mes por yama tambe bisa. Pero mi por korigi bo ku no, e presidente a trese dilanti ku e stadion ta di gobierno i en bèrdat FFB tabata tin planean planesnan pa FFB por a haña e maneho di stadion pa nan run e stadion. Pero naturalmente bo tin ku entregá FFB un kos den bon kondishon. Por ehèmpel si mi ta bai hür un kas serka un hende, e hende tin ku duna mi un kas den bon kondishon Pa mi por bai biba den dje i atendé ku e parti di mantenshon segun e kontrakto ku ora bo ta biba den dje. Anto esaki ta mesun kos tambe ku ta ku stadion. Si FFB haña stadion den nan den nan boi nan mando e mester ta un stadion den bon kondishon, drechá kaba i den e kaso aki ta gobièrnu di Boneiru mester pone e stadion den e parti den bon kondishon ante ora e por bai negoshá ku ta laga FFB bai manehá e stadion. Ma pero Randy, wak, kore bon, si gobièrnu no por drecha e dak I asta tin un hende aki na pasobra nan ta pensa semper no ku na Boneiru no tin hende ku por hasi ku por drecha e stadion. Anto un kos tambe ku mi ta haña ta un balotamentu Randy di nos hendenan pasobra si ku drecha e stadion ta un adelante pa Boneiru. I tambe ta bay trece mas sèn den caha i nos stadion lo bay bira internacional. Correcto. Bo no ta comprende? Sí. Anto mi no ta kere cu si cu tin un hende cu ke drecha stadion, cu Luti no por bay papia cu gobierno, pasobra Luti ta den gobierno tambe. Anto e tin e pober ke por bai bisa tin un hende ku ke drecha e stadion pone na un pone na un manera apseptable pa FIFA i Concacaf antobra nos ta drech'é ta nos ta a te ora ei nos por haña e sèn tambe ku FIFA òf ta Concacaf a primintí nos. Korekto. Mi mi ke tende di bo of di cualkier otro of di presidente mes. Si cu mi ta bes yuda mi. Sí. Cora bon, gobierno ta tene bon, gobierno ta e pueblo. Ta corecto? Corecto, sí. Pasobra ta e pueblo a pone nan aynan. Corecto. Wel, nan por yega na un acuerdo si cu tin un hende. ku ke yuda pa nos deporte bai dilanti, e ta hasiele. Anto e ta paga, e ta paga poko poko, ta yega na un areglo. Korekto. Ok Wendy, danki ku bo a permití mi drenta den bo programa pa mi trese e punto aki adilanti. Anto un kos tambe ta mi ta haña hopi falta, sikiera wòrdu por yama den bo programa i Mi ke men sikiera duna un saludo no. I tambe Erika, i tambe Erika, i tambe Erika, pasobra kòrda bon nos a nos a kustuma kuné hopi i e ta riba e isla i Erika tambe. Mi ta haña ku ta sikiera un saludo. Ah, ok. Bon. Keda pero keda pendiente, nan t'ei pronto bo ta tende nan bos. Bon, bon, bon. Sí. Ok. Bon. Tras, asina, Ibi, bin bek riba e parti di stadion. Nos ta den parti recta final aki. Um, stadion ta di gobierno. Anto gobierno mester hasi e tramitenan pa pone stadion den e condicionnan aceptabel um, pa prome cu bo ofrecele na cualke otro organisacion pa um, handle cu e stadion. Den e caso aki FFB ta un di e candidatonan fuerte pa e parti ey. Y en berdad e stadion no ta den e condicionnan manera mester ta awor aki, mester bin cambio na e luznan, bo mester a bin hopi cos strañonan ca lo sosode rondó di asuntonan di luz cu ami ta haña. Mi ke bai den detayes riba nan pasobra papia hopi riba nan caba. E dak ta den mal condicion, sigur sigur e tereno mester haña un, no se como te hasta e e e casalon mester wordo cambia, e atletiekbaan si bo mira con su condicion tambe ta y tambe mester haña un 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 drecha e tereno mes pa den henter e e e stadion tin cu haña un clean up completo y un face nobo pa asina cu nos por tin algo bunita, historico, monumental den centro di ciudad cu ta nos stadion di Kralendijk cu nos tin. Nos spera cu pronto esey lo sosode y asina nos ta stop di papia riba e parti ey tambe di stadion cu parkeerplaats cu tur e partinan. Di parti di e e galiña nos ke corda Tingo, ta Tingo, ta e DT di ATC cu el a haña un galiña obsequio di Ibis Rose. El a gana e galiña ey como cu e tabata e DT victorioso cu a gana e partido di Arriba Peru y ATC y e tin derecho di tin e galiña ey tambe cu e por claim djasabra aki na Carniceria Latino. Tingo, esunnan cu ta scucha, Tingo, bo tin bo galiña y si mi tambe topa bo, mi ta bisa bo cu tin e galiña ey pa bo na bo disposicion. Ta asina mes, no? Y ata esun, esun di Max. Max, corda pasa na studio, tuma bo voucher pa bo bay tuma bo ribs. I asina bo tambe por disfrutá di bo sperrips djasabra aki òf e dia ku lo bo ke bai tuma bo sperrips, pasobra esaki sin ta bai pèrdí. Esaki ta bai pèrdí. Sí, esun di Ibi tampoko mi ta kere ku ta bai pèrdí. Sí, sí. No, esun di Ibi tampoko no ta bai pèrdí. Pasobra Ibi a pasa paga su galiña, e sperrips tambe ta pagá, ta tin e vouchers ku Max Sumter. Fanátiko di Flamingo, Flamingo ta hunga e siman ki si bin tera ta djabièrnè Flamingo ta hunga kontra Estrella mañan, e e mañan ta Real Rincon kontra Vitesse, Vitesse kontra Real Rincon tremendo wega mañan shownan bo mes a prepará pa bo bai Rincon pasobra ta Ta tremendo, e wega el sigur lo ta bai ta tremendo mirando cu Vitesse ta e revelacion di e campeonatonan te na e momento aki, 12 punto comodamente na prome lugar for di cuater partido, anto ta bai topa un Real cu ta campeon di Boneiru cu e aña aki e aña bo por bisa nan no a start mucho bon ainda den e campeonato, nan tin cuater punto o seis punto, nan tin for di dos victoria dos derota, esey ta mañan. Y nos wak ki informacion mas nos tin pa nos bay cera ya minuutnan a bay si minuutnan a bay hey ma nos ta trata na bin cu informacion di Mark Verstappen tambe di parti di Formula Uno Mark Verstappen a core den fin di siman ayi na Miami el a gana atrobe e ta moviendo bon riba e tabla di posicion pa loke ta trata Formula Uno. I tambe nos a keda pa nos bai tuma kontakto ku. Nos tin yamada na liña? Pacheco Diaz tin un koe bisa. Pacheco, bo ta den aire. Randy, bon tardi na radio escucha nan tur, bon tardi na tur hende di Boneiru. Kòrtiku. Si, Flamingo di Aruba. No, bin mi ke korigí bo un tiki so, no. Vitesse na kabes pero a la wraki gol, no ke so na kabes limpi limpi. Empatá ku nos. Si, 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 bo tin rason. Korigí, mi tin korigí bo bèk, bon? Si, Oké. si. Ok, danki. Bèrdat, Flamingo ta empatá ku Vitesse na promé lugá ku 12 punto. Averahe gol, Vitesse ta na promé lugá. Loke nos ta referí ku Vitesse ta e revelashon den kampionato aki. Niun hende no ta tin Vitesse despues di kuater wega ku lo ta pará na promé lugá. Esei mi ta referí na dje Pacheco. Esei nos bisa. Manera nos ta bisa, Mark Verstappen nos ta buska informashonnan, el a gana un kareda atrobe, e hoben hulandes aki di Formula Uno, i tambe nos a keda pa nos tuma kontakto ku Louchi, Laurens, Louchi bo ta skucha mi, mi ta bai tuma kontakto ku bo pa nos wak un entrevista ku bo tambe pa loke ta trata e parti di velosidat di motor aki na Boneiru i ki t'e planesnan ku por tin i kiko ta nos por logra un dia. Pasobra nos konosé gruponan aki tambe ku ta bringando hopi pa yega na nan pista di drag pa asina nan por di praktiká nan deporte di velosidat di motor aki na Boneiru tambe. Esei ta informashonnan ku nos a manehá pa bo awe. Nan ta muchu pero Nos a sa di duna bo tòg informashon deportivo pa bo ta al tanto di loke ta sosodé den mundu di deporte. Nos a yega na e parti final, anto nos ta bai sigui kokochá asina ei warda mañan yega pa asina bin ku mas informashon deportivo pa bo. Feliciano, el portugues, take over, ban ban kokochá un ratu. Te mañan ku Dios ke. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundo, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa buska tur bo kosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long chun chang zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer Pasa ka Long i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe, di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera cu su Amstel, cu su Heinekens, cu su Vitamal, cu su Malta Amstel, cu su awa San Pellegrino, cu su juice Everfresh, cu su ponche Bonaire, cu su Zeta di Oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax y no lubida tambe cu JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servicio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta dabo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spa Boreal. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ten super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei, Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webonan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y bentana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter rumannan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Saragoza huntu ku Patun Saragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E. WC tin un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asina, e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefòn shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Músika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin.